por este pinchacito. Ven ahí. No dejes nunca que nadie te diga de qué eres capaz. Si tienes un sueño, persíguelo. Este caño de agua. Y cuando venga alguien y te diga, no vas a llegar a ningún lado, déjalo ahora, Pinchó que ahí estás a tiempo, eso es y imposible, hizo todo casi ese nadie lo desastre consigue, que eres un les soñador. pasé parte 1 y parte ¿Qué 2 vas a decir? No de voy a un hacer motor lo que tú Hyundai, quieras, ni lo que parece que está bien, ni de este ninguna motor cosa que que no estaba acá. sienta que quiero Fue hacer, por ese cañito porque la vida es demasiado empezó corta la como pérdida de para agua rellenarla haciendo lo y que nos gracias a hace eso felices. pegó Y si tengo que gastar mi tiempo una con algo, recalentada será por lo que más y amo. No voy a pasó todo rendirme. esto. Y por más duro que parezca el camino, por más sudor que gaste, llegaré